Diphu Municipal Board pen Diphu alangroi kapangthir. Umaha Rapati Longri Sar Habe Amei ningkan 1 Dengpi Ameipi ingsamjin pen kapachun. Lapen ingkoi angdeng Karbi Chojor Choran Asong ningkan 1 Ameipi Tarabasa Langherang picnic spot along ingsamjin pen kapachun. Kardom, Prime Time birta thanbang neli Sarim Tisso, non birta angton pen arju-ik tha. Diphu Municipal Board pen Thangthang niphai 23 arni Diphu alangroi puthot kasa-u ra keter ahormu arkok ponthusi pangthir. Diphu rongsopi angbong keliput Diphu alangroi kasa-u thektik langsi Diphu Municipal Board pen Thangthang niphai 23 arni puthot kepangthir amo dengponthu. Municipal Board maiphu Rak Kro lapen ari sangho Ward Commissioner atum patirpi Diphu alangroi kepangthir amo MLA barim Bidya Sing Engleng alangli ta chetongdun. Alangli Diphu rongsopi lapen Diphu alangroi along ter kasa-u jir hijimeme ahormu langroi along kevarvedetji aphan rongsopi rat aphan choningri pon. Aningkanvang ason thakthaksi Umaha Rapati Longri Sar Habe Amei ningkan 1 Ameipi Thangthang niphai 22 arni pen niphai 23 arni an nini abeha Hamren Ambinong ahithi along kapamon pon abirta pherangke Hundor Kro pen birta nangpale. Thangthang niphai 22 arni, arni dili 2 apor pen pharon bangphu kedeng padopon, arni kangsam porphai 5 apor Sar Bidaram Timung, Habe mate Tirikam Amei amaiphu pen pharon bangphu aboha kangpu. Ajo porphai 6 apor pen mei along kachingvai pon nangji alamthe kangvai padoponsi porphai 7 apor pen pharon bangphu amei ingnipon. Thangthang niphai 23 arni adap porphai 7 apor pen song alama maiphu Chandra Sing Timung pensi pangyar ponlo. Adunthu angdeng pharon bangphu amei padoponthu. Bangso amei along Umaha Rapati alongri arlo Habe Haren pen danglok basapo rong asar atum an setame keklem kedam nangji aron haihui kachethan kechimum pado. Aman apeng kedo atum an aphan poho kachiphung pen danglok pe ri kachingthang kecho kechun a-ot adur lapen alam alun anta kachingri petji aphan prekjam aron kepinchong lapen kachepekeng ta padopon. Anerlo porphai 12 ra achitim apor pen Sar Chandra Sing Timung pen mei chepahemphu ponsi rat amei paman pon. Mei along alohi sarpo aman pen Karbi Recho Ramsing Ronghang chetongdun. Mei along rong arak pen Kathar Bura pen danglok prekjam kethe keding atum chetongdun. Non amat Umaha Rapati alongri kadokave habe bang throksi do. Umaha Habekong lake Imbe, Rapati Habekong Sar Borsing Ingti, Umaha Habe Riso Sar Chandra Sing Timung, Rapati Habe Riso Sar Bidaram Timung, lapen longri habe bang kethom, Kamal Chandra Kro, Jugendra Engleng lapen Kangbura Bey atum henlo. Itum kemang nam ke lapu helo, netum longri isi angbong Umaha Rapati alongri netum angkang thepik, Kopli Koklok, Kopli Koklok pen dak, Kopli dak dak Socheng Koklok, lapu-an alongri adang kethe. Ta laso thoi inglong pu-an alongri adang kethe tame netum kecho kejun amo, abi apan amo, netum ning isivet nangji. Inglong kecho koson ma, nelitum thoi kecho ta lason nangji. Netum lasi lahai kecho kejun amo, abi apan isivet nangji, lapen nim rokom itum isivet nangji pusi netum kemang dam. Kan ongdung ongdung aphrang pen abangke amei kapedo. Bonsitame non abang volo keter amei aphi abangsi pedo ronglo. Athe halaso ahut abangke inghun kedok arvi kedok bangso arnam arni kachopeme aphan pinpo atum mate arnam pharo atum jiroi nangsunse aphrang aphrang laso dengpi aphan pi tovar kepan pu do. Lasi laso dengpi atovar kepan nangkok alamthe ke lason helo, aphrang ako ahut ke gari motor chelengle ahut pinak lasi monit atum kedam kevang tovar kave ajoine, kangram ajoine, inglong arlok pen arongtin aruptin lasi bangso atovar kepan abangke rong asar atumsi chingvaipo, tovar pan tovar soipo, mane halaso kachingvai abangke sonlo rong asar atum pingkhatpo, arnam pharo atum longri arlo, longri arlo bangso deng, volo vosa nangkerungji aphansi arnam pharo atum kevang tovar akangram ba, akasiksak dokok na pusi tovar pan pini pu halaso ahut abangke. Asontin a-political aphan ne pudamde seta apinang an asong atum abangke Sixth Schedule alamsi arnivang mane kaningje. Sita ningje pusitame alanglitum abangke alamsi ningje chot asonsi nelitum thekdamlong. Akam abang klemkle. Sita nelitum Sar Habe Amei atum abangke alam abangke arnivang ningjeje, bonsitame Sixth Schedule aron abangke arnivangsi nelitum abangke akam abang klemvoi. Athe Sixth Schedule pulo tangte ilitum Karbi akhei atum aron barim komatsi ke-ot ma, lun barim, temu barim, bisar kedar, chihu chiput, longri longpat, adui ahoi, lapahai komatsi kelang ma, nim rokom, chojun chokam ahut, langpong khendung pen kedanglok, chubak pen kedanglok, si pen kedanglok, chuhu pen kedanglok, phumang pen kedanglok. Lapahai aron barim pen ke-otji abangphu ke itum Sar Habe nalo non pini arni abangke. Lasi asongtin a-political party atum ta Sixth Schedule alam arnivang ningje pusita alangtum alam abangsi ningje ponchot, akam abang klemkle. Lasi Sar Habe asong atum abangke mathalo, nelitum alam le ningje-e pusam akam ke nelitum ke dode sangse arnivang ta klemponbomlo. Diphu Taralangso Jutang Aklam along Karbi Riso Nimso Rong Aje jutdet pen keter ke-er koihup adim along Thangthang niphai 23 arni Taralangso Youth Committee lapen Eco Warriors atum pen kapatirpipon along penang an aning keme abangphu bangphi lapen 46 Karbi Riso Nimso Rong Aje along anchor klem bangphu bangphi atum ta cherap chetodunsi Taralangso Jutang Aklam along kapangthir asai klempon abirta KAT News asai hem along birta nangpale. Diphu Taralangso Jutang Aklam along Karbi Riso Nimso Rong Aje kepaman isek Eco Warrior atum dode sangse pen kepangthir asai keklempon ajok Thangthang niphai 15 arni pen niphai 18 arni an ke-ingthir-etlo. Laso aputhak alanglitum aphan chorovek nangji. Bonta Thangthang niphai 19 arni mate Rong Aje kejutsi aningve solangdo kelang arat lapen kulat kebi atum chepangthirthedet ajok kethu ke-ui lapen keter ke-er dopik lapusonlo. Laso ajok aning keme bangphu bangphi atum an cherap chetosi kepangthir asai klemponlo. Lasi kevangji arni ke methang methang chepangthir-etji aphansi Taralangso Youth Committee lapen Eco Warrior atum pen kachonri pado. Taralangso along chuning pen pining abangke memuchotji bon pusi neli matha, la aklam along, aklam abangke ta keter ke chuning thakthak. Pining abang ilitum theklonglo, la Eco Warriors atum abang penang chepaduklo, arnivang ha 15 arni pen latum chepaduksi arnivang kehum karkok karphek chepaduklo alanglitum. 18 arni anta neli halahai along, Samson Sing Ingti achatai along theklonglo, ingthir-et si theklong. Sita la 19 arni pen pini an arni abang thu ke dak thekthulonglo, keter thuso kali, chepik hangjang chuning pen thangprekpre. Lasi alam abangke lalo, kehum karkok karphek atum le do pusita anuttin ta jongsi la ingthirvet nangji pu kamatha ave pulo tangte ilitum chepangthir un-e. Lasi neli pudai pu abangke ilitum kadokave a-Karbi aphan ta abi inghoi pon nangji, lapen la kapangthir ta ilitum ajutanglo pu abang pechong, pemandet nangji. Lasi Karbi Riso Nimso Rong Aje la havar along, ahavar tin along kedo ahut sitame labang ilitum pachethang ponbom nangpo, than ponbom nangpo, osomar aphan anta itum abi abang inghoi ponbom nangpo. Lasi kopine ahormu chodet pen itum halaso ahu ahom konatsi kevar nangji ma, labangke aning arlo kechengsi do nanglang. Konat ma kecho adam avarphit lason kalilo, neli laso ahom konatsi var nangji ma pu la chematha abang dodet nanglang. Laso kachematha dolo pulo tangte itum Rong Aje aklam ta kevangji aningkan pen abangke ingthir-etpo pusi neli matha. Lasi ilitum non ephrang kevangji arni pen abangke laso abi kachinghoi pon abang si kenangpo. Karbi arat atum chojor cholang ahin ansose paprangdun nangji pu akemang pen Karbi chojor cholang asong atum aningkan esek ameipi aningkanvang ta padopon. Lasonsi pining le aningkan lethot ta ingkoi angdeng Karbi chojor cholang asong ningkan esek ameipi Tarabasa Langherang picnic spot along kapamanpon abirta pherangke Rostom Tokbi pen birta nangpale. Karbi chojor cholang asong amaiphu Mohen Sing Terang pen chepahemphu pon amei along aluhi kapachini lapen mei alamthe klardak pen kongchunbang Khonsing Rongpi pensi jaiponlo. Labangso amei along aluhi aman pen rat sai klembang Kesop Terang, KSSS amaiphu Timung Dera lapen Karbi Lammet Amei Volongkom Aji aro chunbang Sonjoy Tokbi lapen sai hem chunbang Sonjoy Rongpi atum chetongdun. Labangso amei along jasemet pen Karbi atum ta kulat kebi pen methang kulat kepangcho nangji lapen methang alongle phelang chepangcho nangji, Karbi atum si chojor cholang ahin paprangdun nangji pusi mei along ardi dojot pen kecherai pon abirta ritdunlong. Bokajan LAC lapen Nilip MAC constituency kaparlo Koilamati Vophong Asar arong pen Sardeng Ingti arong angbong kacheleng aphan non anta mesen atovar kave aputhak non jong KAT News along birta nangpale. Koilamati Vophong Asar arong lapen Sardeng Ingti arong lake non het kaboche arong kalilo. Sitame rong arat atum pini arni anta mesen atovar along chelengdun longlelang pusi rong arat atum pen ningje. Ningkan ko-an pen one labangso atovar si rat atum chelengbomlo. Ajo phirlo ningkreng barla ta labangso atovar si cheleng nanglo. School kecharli osomar atum kedam kevang keso ke-un-e ahut ason kechepon kechevan aphan barla ahut ason ke thedung akotora chetong nangrintilo. Rong arat atum methang pen ta klembomlo, sitame arlong santi pen kepanai atovar kalidet ajok likbuk si do-olo. Lapen barla ahut ason ke inghan kangther lapen langbung si kepabir ajok kacheleng aphan katora thektiklo puta rat atum ningri rinti. Rong arlo kacheleng atovar ke selam thu-ong sarpi sarpo atum ta kepu si Lunijan pen Chokihola kedam atovar aning ke non puta patangte le rong arlo atovar ke hako pen ajutanglo pusi ning chepathe thuronglo. Belughat lapen Samelangso kedam atovar chekok malom chiri 200 sose alongle along Karbi Anglong Autonomous Council EM Lunsing Teron lapen ari sangho atum pen Howraghat Subdivision kapangniji apharman Thangthang niphai 22 arni, arni tili aphli apor malom kelang mekdam. Howraghat Subdivision kepangniji aphan Belughat lapen Samelangso kecheleng atovar chekok along chiri 200 sose alongle kelang chari padodam. Laso kelang charidam along Karbi Anglong Autonomous Council EM Lunsing Teron pen kejapon lin along Karbi Anglong Autonomous Council Joint Secretary Tensing Rongpi, Dokmoka Municipal Board Chairman Biren Singh Teron, lapen BJP Mahamaya Block Mandal amaiphu Purno Ingti pen danglok ari sangho atum pen chetodun. Lapen halapu Dokmoka Municipal Board pen keklemponbom bus stand mate Dokmoka Town tovar kepathe asai keklembom adim along ko-an ma keklem ketang ketangte aputhak Karbi Anglong Autonomous Council EM Lunsing Teron, Dokmoka Municipal Board Chairman Biren Singh Teron, Council Work Engineer Nobin Terang, BJP song klembangphu bangphi lapen penang kethe keding atum pen kelang chari padodam. Non malomso apor aphan birta mo ington sinang. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Claret Unisex Salon, kechengsi sopinso lapen so-arlo aphan kepamat adim. Karbi Riso Nimso Rong Aje nangkele apor ahut Claret Unisex Salon ahin pen nangvanpilo isi varsai keme. Lake hair straightening 2199, hair smoothening 3299, hair rebonding 4299 lapen keratin 4299 ador pen longpon ikji. Apor keme, varsai keme nanglitum chemat mepin un-e. Lasi labangso varsai keme ahut nanglitum tengne pin pen ale cho-endun iktha. Ning chepabibe pin pen humri damnon lapen nanglitum kemesen angthek longpon ikji. Adim lake Rongpharpi Rongbe Road, Iron Bridge adung, Diphu, Karbi Anglong. Kachini lethotji aphan humri tame 6001213664. বৰ বেলেগ ধৰণৰ গোন্ধ আহি আছে যে। জুতি লগা। আচলতে ইয়াৰ আঁৰত কি আছে? ইয়াৰ আঁৰত আছে কাঞ্চ, সৰিয়হৰ তেল, স্বাস্থ্যসন্মত, বিশুদ্ধ। আৰু সোৱাদযুক্ত। Dihin amo aphi puthot birta along vangthulo. West Karbi Anglong Amri ahavar along kedamtang Thangthang niphai 21 arni pen niphai 23 arni an Amkachi along Arnam ahirjume lapen akanghon pen ningkan 101 kepleng ajok ning arong pen katalon katali abirta Amri ahavar apherangke pen birta nangpale. Kedamtang 1990 aningkan Thangthang achiklo niphai 16 arni Johan Ra Hanse mate Borlum Hanse pen Ignis Kare Teronpi atum Amkachi arong nangkim nangrangsi pining aningkan mate ningkan 2020 aningkan an ningkan 101 nangplengtanglo. Ra Hanse osomar asomar atum do-an ta aning arong pen bangso amei arong chetongdun. Ning arong angbong pen katalon Centenary Jubilee amei along manpeng pen kachetongdun atum Right Reverend Paul Metekat, Bishop of Diphu, Father Joseph Teron, Vice Provincial of Guwahati Province, Father Benny Alex, Economer Guwahati, Father Sebastian, Principal of Guwahati, Don Bosco Father Johnny Epe, Vice Rector Pastoral Center Shillong, Khetriya Montri, arong asar, rup asar, sorkari sorkoman pen chenglok ongdung atum chetongdun. Gadam chipilo, nelimen ke Father Joseph Teron. Pini ladak katalon katili alam aputhak ilitum chingki damlote, pini arni ke dak Amkachi Catholic Mondoli ningkan 100 nangkepleng arni lo. Athema inut Father, Father G Lefebvre SJ pu abangsi ladak arong pen banghini atum aphan, Johan Ra Hanse lapen ke alangli chor Agnes Kare Teronpi atum aphan ha Marjong arong tarik 16 Thare achiklo 1990 aningkan baptisma pilo. Alangtum baptisma kedeng pen ke dak arong pen apot alangtum ke labangso dak arong arup Catholic amondoli kesenglo pu lapu pudam un. Lasi pini aningkan ke ningkan 100 mumang katalon katali aphan nanglelo, lasi non kedamtang nithom niphli an penap anta dolang, labangso ningkan 100 mumang katalon katali angbongsi ilitum dolo. Mo pen arong aje, kelun kekan, lapen ke Arnam aphan kethok kejir kapido pensi labangso ningkan 100 mumang ba centenary celebrations pidolo. Ahoklo langdamlote, aphrang pu North East nathu Catholic akekroi kevan abang ke atum ke kene Salvatorian Father atum. Lake 1869 alomlo. Pu lahai kensa Meghalaya nathu pen. Aphi ke seta 1914 aningkan ke Marjong arong penta Catholic kedun atum dolo, ha Umterkhang arong. Bang throk ephong baptisma kedeng. Aphi bang thu ke alanglitum German sorangsi pote ho, Salvatorian atum ke ningkan 1915 World War I. Labangso pethe adang aron amei pen jok chedam nangrulo, labangso aphi ke Jesuit atumsi lomso aphan chepahemphulo. Lasi ladak ke Jesuit atum hem, Father atum pensi kene ke baptisma kedeng do lapen mondoli kene keseng. Aphi chot abang ke dak arong amat baptisma nangkipi abang ke Father Emmanuel Bar SDB, lake Thangthang achiklo 1923 aningkan bang throk labangso ahut dunlo, ladak arong amatsi baptisma denglonglo. Lapen ke ladak halap idon lapen ke non donni donthom pen ke pining aningkan ke don 130 an Catholic Christian kekroi arat nangchanlo. Kardom. Karbi Anglong Autonomous Council EM Lunsing Teron kedamtang Thangthang niphai 21 arni an Diksin Borganga lapen Prekjam adim Maha Shivaratri katalon along aluhi sarpo aman pen chetongdunsi lunkan kachepate ajai mek kangpudun abirta non hetjong birta nangpale. Guwahati rongsopi pen Diphu kachevang bom ahut number 15 Mahamaya constituency keparlo Daksin Borganga lapen Prekjam adim along Maha Shivaratri puja katalon along Karbi Anglong Autonomous Council EM Lunsing Teron aluhi sarpo aman pen chetongdunsi kelun kekan kachepate amei ingpudun. উদ্দেশ্য হ'ল যে সকলো মানুহৰ এটা বিশ্বাস থাকে ভগৱানৰ, হয়নে নহয়? আপোনালোকে বিশ্বাস আছেনে নাই? হয়। Lasi kadokave Arleng ta do bo. Arleng alam ta thek di. Lahelo donmarli atum, pini itum Arnam aphan ardom nangji pu abang lahelo. Aphrangsi abangke ilitum nijor pobitro hobo lagibo. Laso ahut EM Teron pen Daksin Borganga along open stage kekim ponji aphan ta lamchak chipitikang. Lapen ardi doklong alamthe ningje pensi kedo-an arat atum aphan Shiva Arnam amen pen hirjume pajir pensi kardom chipi ponlo. Pini abirta ke lapu-an si kangton-iklo, dome thakme, kurvangthu.